The three flower kills. Kalau aku malah nggak follow, saya kapok follow ni kaimi boleh, ya boleh. Mari kau malah kau au membai sama boleh lah. So patsi via tuoli. It's out. Keep a big glad for the Lord this afternoon. Amen. It seems like you look lost this afternoon. I remember the story. I will say this story before we start our service. I remember the story of a young pastor that he conducted his first marriage ceremony. And then he was so nervous and doesn't really sure that he is ready for the service. And then he went to the older pastor and asked for help, just like the way you see today. And then he asked the older pastor, today I'm going to officiate my first marriage ceremony. Can you help me? When I start, what I should do? For my Lord Tala Fifiawea. For my Lord Tala Fifiawea, this older pastor said, listen, all scriptures in the Bible are all related to all the areas of our lives, even marriage. So when you start, whatever verse comes in your mind, just quote that verse. Yeah, and then this little pastor, okay. That's a good advice. So he went and started the service just like the way I stand in front of you. He was so sure for what he's doing. He put his notes away and started the service. Suddenly he's stuck. He doesn't even know what's going on next. And he look around and he look at the cross at the back of the church. And he remember what Jesus said on the cross. Jesus said, Lord, please forgive them because they don't know what they are doing. So that's
That's the message to start our wedding today. Hopefully that you don't know what you are here for. Amen. There was some party there. And I tato, Saudi, your my tato. Yeah, they my former now, my so she when I'm taking tato Salmina. Now we come to the time that the newlyweds couple, the groom and his groomsmen, the bride and the bridesmaids for their way here for starting with our service. Yeah. And you know, as a penalo tato, I have member and attainment of Tato Salmina. Give a round of applause for the groomsmen on their way up here. As a part Seems like forever that I have waited
all now. Morning went to my life, I went one day over to I and they asked For your mercy never fails me all my days. I've been counting your grace from the moment that I wake up until I lay my head. I'll sing of the goodness of God. Ole no fosa o tala rei. E silianga leo le mati ma le love. E fusi ai fau o maro. A upo le atunu. A soi fo mai le alotama. Saili leo le pupulapa. Fa e tai e fai fo le vau. A soi fo mai le alo tu mai tai. E ta pute, selma su la mafa tau tupu. A e tai au me aso. Sa se selma tau ria au le fasoma. Ta tani le langi e se manga ua le tamaloa opo pe tua mania. Lau songa tanielu. E tamasa la fo ina le ruo leona e satia. Ai se a. Ua mai o na whapaia o e le tua. Ua mai o na whaaia le leilo soi fua. A o oi foi ua maua alo whatutua. Ua maua i le wharongo ma le mai. O lau susuma o le awa o mai o na whaarina. A vea ia o le tamao whaasawini tanire e o sene. O le aso le aso wharaile lua se fulu ma le walu o novema le tausanga e ua oro lima.
Ina o toi se 45 minuti o na tāleo le tūla tasi. O te ofo ina atu, ma o tu ina atu lo a fine, pele to tasi. E whai ma o a mawhai poipo. Ia mamae le alofa a eusi le whiarwhana. E tua oi le alofa i mea uma. Ia whamanuia le tua loro aina. Alofa le reisi o a fine. Swafa manu malo Yesu Keriso le whaao le karesia. Amen. Tai mole sa rong ma te mofie e to afo o te tai fa poi o mani o te fa te simai a ma mele mo ya la mai la lo ya o sili ma o mai ta to tu lai fa ta simai pea o tātou whāso sono ma whāwau. Nenei tāpo inga i le swafu ma manu o le atua le tima e alo ma le nganga paia. Tātou te amata inai le nei sāu inga paia. O tātou lava o whale o lo whai o Iova. O tātou iai le nei aso tātou te koi mawina. E ua i whale na whawa ina Iova i amatanga. Le whale o le toala whanau, o le tele o mawhatanga ma whaarapo le potonga. O le a iwa lea. A la, whai salama o whai mai tala Solomona a whai ele atina e Iova. E ngā lue fua i rātou e atina. A whai ele o leo ina Iova le ai, e mata ala fua o le ena te leo leo ina. Tātou ki atua i a te ia wao ia e te tau i ane vi inga. Father, we come to you this morning, Lord God. We praise you and honor you. We give all the glory. Almighty God, the Alpha and Omega. We thank you for your mercy and your unmerited grace. We thank you for your loving kindness upon each and every one of us. As we are here together in one heart and one accord to lift up your mighty name. Mati maisha au ya mata neta poinga ya koyatu na mambana koyatu na famulu ya joy awa oe tau ya ilo mato famulu na pero swafa afyo mailo na paia e ana to maisha uninga ina ya mamu numero binga mato tamai hallelujah amen uswai ifatasi mani au neta yao shiyantu omema ya teia
praise you. Marvelous are your works. Wonderful is who you are. And my soul knows very well. Hallelujah. There's such a good God. Faithful God. Graceful God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Can we sing that chorus? Worship team. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Watawi manu watu walelei na ifamwe roewa. Ona ulogo rofa maino matowani. Oyala le mato te whawhetaya yoe. Aware puna mai yoe, ole matapa yoe. Ola mato wola lo mato watu. Fama watu mato wangana ya te oe rio. Awawo mato fasoa, o mato waai. O mato feta no filho manuia o mato waia. Ina nei mitamita e tanata moto e sole moto. Ina nei mitamita e tanata no loa e nena loa. Angalo me fafetaia le ombe uma. O ore no mato watua. Le loa fio e lani. Fafetai e a mea e soi fuo tanata. Wa ia wai nena lua. I must shall find out of it and told what in the yaso. Manuila osua falo matatu. Matutano falo murumaya nana wena nukoia. Ene te sabina e fapa yeina o falo nei. Na yo mato foia nei ferrenga. Ile o mato tolwa yo eke riso. O wa oyo le fapa mo tuko ferrenga o mato kotio. Kama wia e kanesia mashe utamata sa moto topoto. Father, we praise you and we honor you for who you are. You deserve the glory. You deserve the praise, Almighty God. Hallelujah. And we love you, Jesus. We serve you, O God, until the last days of our lives on this earth. With our prayers in the name of Yeshua. And everybody says amen. Everybody says amen. I wish I'll back to you.
isi wholawholanga na whaimoa. Ia ruana wholawholanga ta whai lua privacy. A rea o mai te whawawhora I luma o takata. Ai masi o luma o rea tua. God is a governing, making God. And remember, He is a governing, keeping God. Tātou poto nei aso. Ona ore tū whātasia o le whana nei, le sakana mita o le whapoiponga. Whapoiponga o se sauninga whare atua. A mata I le atua, whapaia e le atua. A musu tangata e whaawau e le atua. E whaawau e le tangata ia I ana porkarame. As we come together, bringing these two souls and this holy matrimony called marriage. Marriage is the first institution God created in the beginning. And God ordained and anointed. And then we operate according to the Word of God. Not what the people says, not what the culture says, not what the Word says. It's all what God says. Ai lai o tama a mosa tusu ke nesi o le mea ne tuku ai. E tangi o na tamama o na tina. Ai whatasi atu I lana wa. Na vea lea o I la uama e tina tas. This is part of you, Daniel, as you are testifying today. Ma na ia o le upo e parangi. She's my another half. Not half because she's had money or she looks pretty. Because she will be going to be your wife by covenant. Apena foi sabi, Daniel will be going to be your husband. Not by any reasons, it's all because by covenant. Daniel le yaso e whaia se whiwhiringa le. O lau whengainga o whaia I luma o le nei au whia. A maise o luma o le atua. O le nei whengainga e tala ina e. A whainua e tautino. O le a vea nei te maitai e vea maua mawhaikoe. Savili, Danilian, o Kiseni. Ia e sa ua mai o le a. Whapena foi oe Savili, Danilian o Kiseni. There's so many Daniels in the world. I'll have another look at this is the real Daniel that you met before. Give me a look at it. This is the real. Wai whaia whiwhiri na le. Le ngata ia o mai te whaiputa. Ai wai whiwhiri a mea nei whai mao tani whaiputa. A whai tatino mai luma o le au whia. Ma luma o le atua, o le avea, tani elu se le pae avea ma a tane whaiputa. I e sa ua mai o le ala. O le lama. Ia nai se katou paki e luma o le pae. Tātou ia sa whaipuipo e tona natu le aso lea.
Yeah, o tātou ia I rei whai poipo. Too bad. Well, taimi o rosa o I whai poipo. Truly. Kora pōna o rin pera. Ei tātou mama. That's why. Macho I loa oe o le atua. E te whina ngalo I mafta. Oe foi o le atua. O le puna mai o whenenga. Ai o si whenenga maritangata. E iai lava. Le mea e te whina ngalo e wha. I loa ai ma wha I longa I whenenga. Tapena ina nei mama le atua. Le atua manoa. Rona whailonga o le nonua. Mai whailonga, whengai ngā le atua mapramu. Whamau whailonga le pertamina. E o foi la e le whengai ngā o le whaiporipo. E iai rona whailonga o tātou whaia. E o iai na tātou nei loa tuspaia po fea sa wele mama. Ai so se isi nama, so se mea nama e whai o tangata. Mo le finangano le atua. The Holy Spirit will come and inspire and anoint you. E ala lea tātou whai o le whai longa. Awangi a vesea ua mama mo i lima. Ma wara kemi a vesea. O kemi ua i ako fusi. Uri e se pe o isa o ri o malaka pi wa pe se no. Ya pe ya fo i ni na ka ko ko le ka ma ta ke o le o se ka. Vamos a le tu. La tala le fa se fa ko o tu fa. O le mama. E fa I no mai no mo. Esa mo a fa I no mo. Tu la ia le pau de vai mo ai no ai mo o mo fa no. Ma to tene vo io to battaglia tiro tama pe ni la to ma. E fa pe vo io o ri o mo fa po tiro tene mo fine pe ni la to ma. Ai no mo fia mo o ia no na fale. E te vai a to la ia le pau fa mo ni. Va. Ya. Tu le mama ni mo lo ma. Tai mai unei. Fasavili talire no che senti. Fasavili talire no che senti. O te tui na atu le nei mama I lo limo. O te tui na atu le nei mama I lo limo. E fai ma fai longa o le tāmata. E fai ma fai longa o le tāmata. Se ia ma vai I loti. Se ia ma vai I loti. Suafa Iesu, amen. Suafa Iesu, amen. E fa te tane foda. Ia. Daniel se le vai. Daniel se le vai. Tui na atu le nei mama I lo lima. O te tui na atu le nei mama I lo lima. E fai ma fai longa o lo olofa. E fai ma fai longa o lo olofa. Ma le tāmatanga. Ma le tāmatanga. Se ia o I loti. Se ia o I loti. E suafa Iesu, amen. Suafa Iesu, amen. Have a sopa party behind it. Yeah, thank you guys. Hallelujah. Now, le wo mai, taimi o roa. Tau tinoma, yeah,
toa le ua no rima a mo so o rima. A mo o te mo ta whao o rima. Na o toi whao mi mo rua. E li mo sa vini Daniel, ka pena fo ia o e Daniel, e a. Ka te tai mai upu nei o rima. Ta tinoma. O te tautino atu I luma o le atua. Mai la tau o poto mai. O au o Daniel Silvai. O a vea nei oe Fasavini Tanien o Kesene. E whai maua wā whai koipo. O te tau tino atu. O le a o tausi I a te oe. O le maloloina. O le mawalunga. O le mawalalo. O le oa ma le matima. O te tau tino atu. O te whamaoni I a te oe. Se ia o ina te talaina le nei whea menga I le osi. O te tau tino atu. O au o Fasavili Tanire no Kesene. O a vea nei oe Daniel Silvai. E whai mautane whai poipo. O le mea lea. Aua e te whai mai ai. Ina ia o tu ua oe. Aua o le mea o te iai. E te iai fo. E whai no wa inga mau wa inga. E whai o tangata mau tangata. E whai foi logo tua mau o tua. O te whamaoni a te oe. Se ia te talaina le nei whea wenga e lochi. I swafo Yesu, amen. Ale so pati di aere, aleluia. E agora watu le sua le mosiri. E a roisa o e tau au me whamatua. O le ata o le whamatunga e le taimi o le whakoipo. Daniel ma Fasavili o le ata o le whainoa ina o sufi o whatotu. Ma le luo whatotu anga ia Yesu o tātori o le na mali ma toi sui fua mai mai. O ia o le o ngā tutonu o le luo aina. Jesus was at the first wedding in the New Testament. And that wedding going to be a very good wedding because this family invited Jesus to come. O le lua tatunuma I le whamantuma. O lo lua whamu mua lea le I lua whiwhiri na whau. Lona lua. O le ata o le whamanga longa I lo lua wā. There will be no past. Yesterday is gone. I believe there are things that you guys know about each other already. There are things that you haven't heard or know yet. But because of the blood of Jesus that we are about to receive today, you are going to forgive and forget what happened yesterday. Because your journey and the new season that you're about to start today. Rufano. A yesi isi me a te kai o no te ako.
wai mai mea ia ko poa ngawhi makara poa ngawhi mara kausanga le mas kausanga. And you can't do anything with it. It's very good. Lima them mafara ya kenge rosingo they were going to be done. Ale me kusi ya ka wa fama. Okay. Ole ala mo ko fala te na ita. E ta mo ya le to. O ye fa ta mo ye fa pe ani o tino ne. To fia fa o sio to. So mo to te ayai o to fa ya ne. Fape foi le no omona ai mo isitia mai fape atu. Ona I pule nei o le whenga I fōu lo toto. Yo to whea nei mea ma whamara tunga ia tau, ia so uma to te whenua. To te whai loa tua I le rangi lona mani. Si o oi lo nā whiuna. Ia tātou sau I ta dia whamatu. E whai longa le nei o wāi ni Yesu. Tātou tali e sofa tamare aro mare ngā tali. Ia so pati di hari, haleluia. Au no leo tu para wasu kwa i ora whainga renga. All the pastors